Guanglou bam gaymei, nzianmei church member guay ta Khrista zanc khou ruina thuanc riulou pi tuang e. Mathiuna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tei tiiloumei sw diu o. Sei lau thuan hei aniu Ravguangc lat khou tei duina sini makumh nchamlou khou Acts chapter 12 tuang verse 25 khou tei ni kumna salou the, Barnabas le Saul kanei taanv luailou lana John Mark ta nduangna Jerusalem thangc rui guang dat the. Mi tuang hu khou tei Herod theihmei twmei ni aniu tuang Nruakmei lat khou kumna latpy khou tei kumna hylou e. Mi tuang pary hei gayna ro ni twna ning mak khe, kum cho tiki khou hei aniu ruina katinna thaymei thu Herod tw bammeipu hei kamei hei proudness, chauthuakmei naimeipu the. Kumlana kata baanchara ruina kata bailuailoumei tei kumna aniu mi khou Bible text hei how e. Kumlana Herod tw bammei kaikhwang hei maansei swluai swtianmei kaikhwang e. Kumna kata tei baanchara ruina swluai kan tuang the. Kalam kiu thu tabui kum bo tiki kamei hei Ravguangc pha lenmei swna, kamei ruina Ravguangc the twna meic nunc ruina kata kauna bammei ganv khou kamei sa patmei guay tei Ravguangc khwan di the twna lamei tei kamei ruina nuhlou the. Ai Ravguangc ram mak ge twna mphutlou nimei phaan tei kamei ruina Ravguangc pha lenna kumna swni tipi zaeng khou rui kading khou bai kanmei tuang the. Khatnina mi tei zaeng panguh daw naw lana kumna thei kanmei tuang e tu e. Kumna Barnabas kanei Saul tuang lam khou aniu katinna kha zauc nchamlou khou, mi khou 13 tuang 1 to 3 khou tei aniu zauc e the how the. Pou pat kanmei tei hylou reymei Bible khou ruina pou pat pi tuang the. Tau latest tuang Bible khou e kumna hylou e, katinna kha khanamei tei nai. Latdiutatmei ruina 3 tuang 1 khou Antiok tuang phuamling khou muhzwng nunc khatni tadin nunc Barnabas, Ziger twna kawmei, Simon, Kurenimei, Lukia, dihlang akhat sinmei Herod rui makuat thaumei Manen khatni Saul, mi nunc hei bam khwan e. Kaniw munthiang a Ravguangc ta kalum bam khou, kanei ta ai rui kawloumei taanv taanv khang Barnabas le Saul ta akhang rey patlou tho twna Bumaengh Nthanmei rui kaniw khou sa the. Kumna kaniw munthiangna huayneyna kanei ruc khou kaniw baanc bouclouna kanei ta ndiu pat the. Khou aniu katinna kha kathaylou nimei thu Barnabas khatni Saul kanei tei hei missionary khang thaulou pi tuang the. Mi hei aniu zauc pui the tukumhna, Paul tuang missionary journey reymei, first missionary journey hei kahow kan tu cho twmei tei khou aniu how e. Tari kamei ganv khou aniu pu Paul nunc church kahow thau rey khou tei Acts tuang Bible hei kumna hylou pi tuang the. Kum thena aniu church tuang lam khou thay nthan nimei, kumna the missionary ndiu pat nimei kalam guay hei khou e kumna hylou bam the. Kumna tau tau ni aniu kage nai rap the twna ning e, kaniw ruina taanc bammei tei kaniw ningmei khou, maansei rui ningmei khou taanv pi tuang rap mak khe. Kum cho tiki Ravguangc Bumaengh paan khou ruina taanvpui tuang ni the. Tari kanmei ganv khou aniu pupouc Paul lev Barnabas ganv khou tei Bumaengh Nthanmei ruina chaengzaylou e. Hei tei kumna tau ni Ravguangc Bumaengh Nthanmei ruina chaengzaylouna aniu hei mission tuang taanv hei kumna taanv nimei thow e. Kumpui zaeng khou rui sa hei, sailou thuan hei, tu kumna kanei ta missionary ndiu patmei thiak hei tabui thiak khou sw cho twmei tei katinna kha aniu ningtowlou khou twna ning the. Barnabas twna sa bammei hei, kabau hei, mi hei Arameicmei tuang lat khou ruina lou patpui tuang the tu e, son of encouragement. Tau hei katiuloumei nac mpouh twna sapui tuang the. Barnabas tw bammei tuang kabau hei thu katiuloumei, Barnabas tw bammei hei katiuloumei twmei tuang kabau the. Katiuloumei twmei hei comfort twna ni kum sa e, tina swmgayloumei khatni tina bauc khang katiuloumei, ping bammei khou ta ruina tina nungailou dammei, diugaymei tiiloumei, katiu thaulou dammei twna kum sapui tuang the tu e. Mi hei zauc pui the, Barnabas tw bammei pu hei apostle mei the. Latdiutatmei 14 tuang 14 khou tei aniu zauc pui the. Kumna hylou e, mi khou ruina aniu howmei thu, mi kumna kaniw rui sw bammei tei chu lana latdiutatmei Barnabas le Saul, Paul, kanei phey siat kak siatna, khangdai la khou pak gutna kumna kauna sa the. Kum sa e. Kanei hei apostle the twmei mi khou ruina aniu how the. Acts chapter 14 tuang 14 khou Barnabas tw bammei pu hei ruina Paul ta ni introduce lou lana, Paul tw bammei pu hei, Saul twna sa bammei pu hei, tu kumhmei pu cho tu e the. Huayneymei khou ruina guangmei pu, Hebrewmei tuang lat the tu e, Saul twna sa bammei hei. Kumna mi tuang daw hei, Saul khatnina Barnabas kanei hei apostle de, kum zat ki kanei hei missionary reyliangmei swna kanei tei ndiu patnimei tuang the. Mi kumhmei ganv khou e, tu kumhmei pu rui, kumna thowkumhmei church rui ndiu pat cho tu e the, Antioch church khou ruina ndiu patpui tuang the. Antioch twna sa bammei hei Rommei tuang city the. Kumna mi hei Greekmei lat khou ruina hylou pui tuang the tu e. Mi tuang church hei ruina kanei tei sponsor swpui tuang the. Antioch tw bammei hei taw hei nai mak bam nuh e. Kummei cho ki taw aniu tanona bammei Turkey twna sa bammei ta rey khou Antioch church the tu e, Antiochmei tuang town city the tu e. Mi hei dai si pi zau de, kaniw Paul, kaniw Barnabas, kaniw bammei ganv khou tei ni maansei hei lak khat mbu e tu e. Kumna taw thu lak padeih daw hei nai the tu e. Population hei mi tuang city khou e. Kumna mi tuang town khou naimei church tei ruina taw hei Barnabas kanei Saul tei hei missionary ndiu pui tuang the twna kumna sa e. Mi khou ni hylou bam the. Aniu taw pou kanmei khou ta Antioch tuang phuamling khou twna kum sa e. Kanei ta ndiumei hei Antiochmei tuang phuamling ruina kumna ndiu pui tuang the twmei khou e. Acts chapter 13 tuang verse 1 khou e kumna how the. Kumna ndiu patmei tuang lam khou e aniu zauc pui the. Kabangbi khou ruina, tabui thiak khou ruina kanei tei ndiu pat kan tu cho twmei ta aniu duina sini zauc nchamlou khou twna ning e. Ravguangc tuang mission tuang taanv hei aniu hei taanv mak tuang nuh makmei taanv the. Born again sw kanmei Christian akhat ruina Ravguangc tuang taanv hei taanc dat khang, Ravguangc tuang gaychamv hei kandih zilik pat khang twmei aniu thau ra le the. Mi khou hei aniu sa thau makmei hu khou Venezuela tw bammei hei tarik 24 June nungc tei Bangalore daihmei hei guang the. Kumna minute akhat lana second 30 daw hei zay timei thu maansei hei gaisi theiclou the. Venezuela twna sa bammei kandih hei tukumhmei kandih cho twmei si thu kathay ram mak ling the. Kummei cho tiki aniu Ravguangc tuang taanv taanc makmei ganv khou kummei tuang calamity hei ni kumna mpeyna kha guang e. Ravguangc tuang punishment hei ni Bangalore hei ni khat rana kumna aniu huay kummei pat e. Kumlana meic lungning khou khat e, aniu hei ni taw hei rih swna bammei hei ramh kazi maekmei tuang khou rih sw puni twmei ni aniu thu khat sini lwm makpui tuang de. Rih swna maansei thei gay sina aniu khou ni thei bam the. Kummei cho ki meic rammei zu thu aniu thu thei mak ding e. Ravguangc zauzian pang khou rui kumna pat bammei guay hei aniu hei gospel khou hei ntamv kaimei ganv khou, Ravguangc tuang taanv hei taanc zihmei ganv khou, taanc nianna ning pat makmei ganv khou, Nagamei ni, Kukimei ni, Ravguangc tuang gaychamv hei dinc dat khang ning mak khe, ntaimei nunc ni kaniw nchamc sini dinc ping the, kumna dinc mak khe. Kum timei thu kummei tuang rih hei aniu khou ryanramei hei pat the. Ravguangc tuang gaychamv hei thu neihlamei tuang chamv, kandih kaguayna ta transform swmei tuang, tii kalailoumei tuang gaychamv the tiki aniu mi tuang taanv hei taanc ni mak khe. Kummei ganv khou rih hei tii guang the. Kum mak ge the, kabiu kabaengmei gayna kandih khou guangmei tei kumna thay e. Kummei zaeng khou rui aniu hei Ravguangc tuang taanv hei taanc nina taanv khang kage nai e twmei hei ai kumna meic lungning khou feel swmei tei kumna salou pi tuang e. Kumlana taw hei FIFA World Cup hei takeyna bam the. Mi hei ganv khatna rui ni sw mak ding the. Kummei cho tiki kaniw tuang team kaguayna chwncham lungcham ma sw pi tuang the. Kaniw team khou tei maansei cham makmei tuang nai the, kabiu baengmei nai the, nsui ngam makmei tuang nai the twna taw hei kaniw pha len khang tei ni kumna gayna lou the, maansei gayna lou the. Kaniw tuang team khou nai bammei zu tei kumna lou dat mei the. Mi hei kaniw ruina kasiamhloumei tuang team hei chwncham lungchammei nai team mak ge thei ngammei twmei thu mak ge. Ganv khatna rui heimei rui thu ngammei tei thu zauckauhmei ta la ngam mak khe. Tarik 19 nungc kiu aniu thay puni the, thow tuang team tei chwncham lungchammei cho twmei tei aniu how puni the. Success swmei twmei hei chwncham lungchammei khou nai the. Kumna akhat khat ta cooperation tiimei khou tei nai the. Kum pui the thu suai mak nga, hei tuang team tei ruina success sw pi tuang the. Mi kandih kaguayna khang the, paro gaymei, gaymei ta lian nimei kiu, mi tuang FIFA World Cup khou mi gaymei khang lialou pi tuang the. Baih baihmei ni sw bam nuh e tiki football hei mi gaymei rui ni interest naina zaucna bammei tuang the. Mi khou ruina dinhmei thu tabui cho tu e the. Aniu mission tuang taanv hei ni aniu chwncham lungcham mak ge thei, taanc ngam mak ge. Mission diumei tuang taanv hei aniu taanc ngam mak ge. Ganv khatna rui taanc ngammei tuang ram mak ge. Nruangmei na rui taanc ngammei tuang ram mak ge. Zeliangrongmei na rui, Nagamei na rui taanc ngammei tuang ram mak khe. Kum cho tiki mi tuang dai kamei tuang kandih khou mi gaymei jati guayna chwncham lungcham ma taanc guay khang kage nai. Kumna taanna bammei tei ni taanc nimei phaan persecute swmei ruina maansei gaymei di the. Aniu ta rey riumei hei ruina maansei gay the. Kumna kandih kabam guayna khou Khristianmei tei thu zauczihmei rana di the. Kumna rai riuna bam ngaimei tuang, gay liangmei tuang, transform swmei tuang, maansei panty ti kalailoumei tuang, society kalailoumei tuang, gay liangmei tuang taanv the tiki mi tei hei taanv mak khang Seitaan ruina thu aniu tei sw e twmei hei. Kumna sam mak kha thaylou khou twna, sa hulou pui tuang e. Gay the kummei ta missionary ndiu nimei hei tu kum ni cho tw e the thu. Aniu khou a Acts chapter 13 tuang verse 2 le 3 khou ta aniu zazau khou. Kaniw munthiangna Ravguangc ta kalum bam khou kanei ta ai rui kauloumei taanv taanv khang Barnabas le Saul ta akhang rey patlou tho twna Bumaengh Nthanmei rui kaniw khou sa the. Kadauhloumei, appoint swloumei, missionary khang appoint swlou nimei maansei rui aniu rui sw nuh mak ge. Kumzat ki Bumaengh Nthanmei ruina swlou tuang de. Hei Barnabas kanei Saul ti hei akhang rey patlou tho, kapouhlou tho, twna kum sa e. Kummei tei thu aniu missionary ndiu nimei twmei hei ai rui ndiu ni e na ndiu rap khang rap mak ge. Kumzat tiki Ravguangc Bumaengh ruina saloumei, kadauh patloumei, kapouhloumei maansei tei na ruina missionary hei ta ni pi tuang de. Mi khou biblical aniu zauc pui tei thu, Bible thei lay tei thu, mi hei ai ta ni e na ta nuh mak ge, nang ta ni e na ta nuhmei tuang nuh mak ge. Kumzat ki Bumaengh Nthanmei ruina kasuloumei na ruina tat pat bammei tuang de. Aniu sama sa pui the. Aniu prophecy nunc, vision nunc sw bammei hei kaniw ruina sw ni e tw tina sw nuhmei tuang nuh mak ge. Kumzat tiki Ravguangc ruina nang hei sa tho, mi hei nang meic nunc khou dinclou ni the tw tina kaniw ni dinc mak ge the nuh mak tina kaniw ni dincna bammei tei kumna Ravguangc ruina appoint swloumei, kapouhloumei, select swloumei, heikummei tei ruina missionary sw pi tuang e twmei khou e aniu how e. Kumlana kaneimei khou tabui cho tw e tei thu, fasting and prayer hei kage na tuang. Aniu thu missionary ndiumei hei fasting ni sw ma, kakhang special swna ni huayney mak ding hen se. Kummei guay aniu sw dat khang kage nai, huayney chuyna huayney nin de, kumlana fasting hana swlou nin de. Missionary akhan diu punimei twmei hei ziumei tuang ram mak khe. Kum zaeng khou ruina aniu thu, nuh e the thu aniu hei huayney nin the, huayney ra lana, thow tei missionary khang diu panuh puni cho twmei ta fasting lou lana. Kumna aniu ni missionary ndiu khou tw e the fasting lou lana, kalum lana, huayney lana, ndiu pat khang kage naimei tei khou e aniu how e. Kumna aniu pang pang a ndiu pat rap khang ram mak ge. Maansei rui aniu rui ndiu ni e na ni ndiu panuhmei tuang ram mak ge, Ravguangc rui nuhlou mak ge thei aniu ta ngammei tuang ram mak ge. Kamei pouc rui ni ai sw ni twna sw ngammei tuang ram mak ge. Kumzat ki Ravguangc ruina akhou tithayloumei thei lana, ata kasuloumei thei lana ai missionary khang ta kan ni the tw e the aniu kakhang tei huayneylou lana, ndiu pat khang tei kage nai e twmei aniu khou e how the. Kum zaeng khou rui missionary ndiu nimei hei Bumaengh Nthanmei ruina kapouh nin de, hei select swlou nin de, kamei pei kamei pouc tei Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei ruina kakhou kasulou pumei ganv khou ruina tat nin the. Kumna tat nimei hei ni chiuna kha aniu pang pang ndiu pat khang ram mak ge, fasting and prayer hei kage nai. Heipu hei missionary swna tat pat puni the tw e the thu, aniu kakhang ruina special swna fasting and prayer hei aniu hei lou khang kage nai the twmei mi khou how the. Kathumhmei khou ruina twmei cho, khatni khamhmei khou verse, Acts chapter 13 tuang verse 3 khou ta, kumna kaniw munthiangna huayneyna, kanei ruc khou kaniw baanc bauclouna kanei ta ndiu pat the. Hei first missionary journey tat pat nimei ganv khou, reyliangmei swna tat pat nimei ganv khou, baanv suanglouna sw tuang ni se. Kumna aniu icham cham sw khang ram mak ge na, Ravguangc ruina pumtan tiilou khang, kumna healing sw ngam khang, counselling sw ngam khang, preaching sw ngam khang, teaching swlou khang, Christian tuang doctrine hei nchamlou khang, church tuang doctrine hei nchamlou khang, church kasiamh thau ngammei maansei tei aniu rui na kakhou, kapy khou bauclou lana ndiu puni re twmei khou hei thu hylou the. Kum zaeng khou rui mi missionary ndiu bammei hei chiu namei tuang ra mak ge. Kum cho ki taruh ruhna kalumlou lana mi tuang taanv hei taanv nimei tuang de. Mi hei chiuna kha sw nuh mak ge, church tuang leader nunc guay rui, members guay rui karuh khou tei baanv suanglou lana, pumtan tiilou lana, kamei bauna sa ngam khang aniu huayneymei khatni baanv bauclou lana kanei ta ndiu bammei, missionary sw ni ta ndiu bammei twmei hei taruh ruhna swsuina sw khang kage nai twmei khou hei how the. Kumna aniu church ni mission tuang taanv khou thowna gayna ni bam ning the. Kumna taw taanc bammei thu aniu katinnamei tuang di e. Kum cho ki thei thangc guang nimei ganv khou thu gayna taanc ngam khang ni aniu machunna rigunna huayneyna, Ravguangc Bumaengh Nthanmei tw rui ni, aramei church member guay ta ni kasulouna tat pat nimei tuang chwn ni nai khang, ai mi khou hei tat pat lana, hei tuang jati khang, kummei tuang zat khang, kummei tuang country khang ai theiclou ramh ni the. Ai ni, anow anow ni, akai khunmei guay hei Ravguangc tuang taanv kiu taanc pat ramh ni the twmei maansei ganv khatna sini kachak pat khang, aramei tuang church sw ni kage nai, kachak pat gay khang kage nai the. Kumna aniu ni mi ta tei thau chuyna, ndiu chuyna, ndiulou khang kage nai the twmei share swlou pi tuang the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc rui na siamloumei sini tho.